Pamiarsa, nyanggra penerimaan peserta didik baru PPDB, makatah sekolah swasta ring Kota Denpasar ngaptiang kasumekenan pemerintah antuk ngwantu mangda sekolah swasta sida nglimbak. Utamanyane negepang indik siswa maksimal dalam rombongan belajar utawi rompel. Makatah sekolah swasta ring Kota Denpasar muatang uratian saking dinas sane mapaiketan, utamanyane ritatkala PPDB. Ring pamargin PPDB, katahnyane sekolah swasta nenten kadautin olih calon siswa baru. Pikobet inucap patut kasumekenin becik, mangdane panglimbakang sekolah swasta sida mamargi antar. Sekolah swasta taler madue kualitas sane pateh, sayang sareng sekolah negeri. Manut Kepala SMP Pemecutan Denpasar, Messi Victoria Gigir, kahanan puniki muatang uratian manah saking samian angga sane mapaiketan, inggihan saking sekolah negeri wiadin swasta, mangdane antuk sinarengan tur masikian nyokong becik kawéntenan sekolah-sekolah swasta. Paiketan dane ngaptiang samian baga sane mapaiketan mangdane sumaken, nelebin indik rombongan belajar inucap. Kami hanya bisa berharap dengan kebijakan pemerintah untuk berkomitmen pada peraturan menteri tentang pendidikan, terutama jumlah siswa yang harus ada dalam satu rombongan belajar. Jadi, ini memang memerlukan kebesaran hati dari setiap pemangku kepentingan, lalu kepada pihak-pihak sekolah negeri dan swasta yang sudah memang, apa, sudah berada di depan untuk ikut memikirkan sekolah-sekolah seperti SMP Pemecutan agar bisa mempertahankan dirinya, tentu dengan kualitas yang hampir sama. Mercy Victoria Gigir ngwewehin, SMP Pemecutan Denpasar taler sampun mungkah pendaftaran peserta didik baru, tur sapisanan setata nglimbak ring sajeroning nincapang pangweruhan panglantur bangsa. Andika, Bali TV.